Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшараҿ». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Аҟәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рцашьа гәеиҭеит. Аԥсахрақәа рылагалоуп сынтәатәи ареспубликатә биуџьети арепатриациазы афонд абиуџьет ахашәалатә хәҭеи. Жәлар Реизара адепутатцәа изамҭанытәи реилатәара. Апрофессор, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Оҭар Ӡиӡариа 70 шықәса ихыҵра азгәарҭеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩс дҟаҵоуп Џьансыхә Нанба. Аԥсны Ахада аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ ҿыц Џьансыхә Нанба аиҳабыра реилазаара алахәылацәеи еибаирдырит. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит Џьансыхә Нанба зегьы ибзианы дшырдыруа, иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Беслан Џьапуа аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩс имаҵзураҿы иџьабаа азы. Уважаемые коллеги, хотел бы вас проинформировать о том, что вчера я подписал два указа. Указ об освобождении по собственному желанию от должности первого вице-премьера Беслана Цыбовича Чопуа. Я, пользуясь случаем, хотел бы, Беслан Цыбович, вас поблагодарить. Он остаётся в нашей команде в качестве министра сельского хозяйства. Вчера же подписан указ о назначении на должность первого вице-премьера Джансух Эдуардович Нанба, человек для вас хорошо знакомый. Поздравляю вас с этим. Надеюсь на то, что эти кадровые решения будут способствовать тому, чтобы работа в правительстве, тот ритм, который сегодня имеет место быть, не будет нарушен, а наоборот, будет способствовать решению задач, которые перед нами стоят. Конечно, я первым долгом хочу пожелать Джансуху Эдуардовичу успехов. Время, конечно, тяжёлое, и фронт работы, и направление, которое определяется. Я знаю и несу ответственность за то направление, которое я несу. Очень важное направление — сельское хозяйство, такие сложности, трудности. Поэтому мы вместе, наверное, будем добиваться вот тех результатов, которые перед нами вот ставит руководство. Спасибо за оказанное доверие. Я всячески буду стараться прикладывать все усилия, все свои знания, весь свой опыт для того, чтобы... И энергию. И энергию, естественно, для того, чтобы слаженная работа Кабинета министров была ещё эффективнее. Под руководством Александра Золотинсковича, я думаю, все поставленные вами задачи перед нами будут выполнены. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа дырҭааны ибеит Аҟәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рцашьа. Аслан Бжьаниа ицын атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Абессалом Кәарҷиеи аҳҭнықалақь ахада Беслан Ешбеи. Атәыла ахада игәеиҭеит амҩадуқәа реиҭашьақәыргылара шымҩаԥысуа. Дыҟан Тарас Шамба ихьӡ зху апарк аҿы, убасгьы Аҟәатәи ашьхеи, адәыӷба аанҿасырҭа станциеи аҳабла ҿыци рҟны. Аҟәа ахаҿра аҽшаԥсахуа ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿ. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа агәаҭарақәа рымҩаԥгара далагеит Арӡынба имҩаду ала. Ари амҩаду ахәҭак аҿы Агәмаа имҩа аихысырҭа инаркны Титов имҩаду аҟынӡа аӡымҩангагеи аӡыцрыҵмҩангагеи рыԥсахразы аусурақәа ирҿуп мызқәак инарыцны. 549 метра ҿыц иԥсахын, уажәы аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Иаанхаз иреиуоуп адгьыл ириашаны акаҭран ақәҵара. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуан Аҟәа ақалақь ахадара иазоунажьуаз ахарџьала. Аусурақәа ирылагеит аԥхын, ихыркәшахоит ԥхынҷкәын мзазы. Замена всех труб коммуникаций 38 миллионов. Это городские деньги, плюс ещё асфальт. Надеемся, что где-то, если с ценами ничего больше происходить не будет, потому что цены резко выросли по отношению к тем расчётам, которые мы проводили летом. Вот, ну, где-то от 15 до 18 миллионов нам, наверное, понадобится, чтобы асфальт положить. Ну, вроде бы тоже у нас деньги есть, но посмотрим, сейчас пройдёт проектно-сметная документация. А асфальт кто будет класть? Асфальт, наверное, будет гудаутское предприятие. Пока ещё не договорились с ними, да? Договорились, но вопрос ценообразования, потому что у них постоянно цены скачут. Сейчас вот с нашей строительной инспекцией обсуждаем вопрос. Анаҩс Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа даҭааит Аҟәа ақалақь агәанызы аиҭашьақәыргылара иаҿу Тарас Шамба ихьӡ зху апарк. Иахьатәи аамҭазы ишьақәдыргылахьеит алашара мҩанызго аиндоевропатәи ателеграф иаҵанакуа аҭоурыхтә шьаҟақәа иааизакны 12 цыра. Аслан Гьаргь-иԥа абжьгара ҟаиҵеит арҭ ателеграфқәа рыҵаҟа аҭаӡҩыратә дыргақәа рышьақәыргыларазы. Что это за столб, когда он был проведён и какие функции изначально он выполнял. И когда была восстановлена? Демонстрация причастности к цивилизованному миру нашей страны. Ещё в середине 19 века, в первой половине 19 века. Правильно? Так точно. Атәыла ахада изеиҭаҳәан убасгьы апарк иахьаҵанакуа ишыргылахо ҳаамҭа иақәшәо атәарҭақәа 80. Ахыркәшарахь инеиуеит аус здыруло аӡыршә ахаҭагьы. Уи аҩнуҵҟа лашарала еиқәыршәахоит. Этот фонтан восстановлен в таком же виде, Точно. как он был, правильно? Он был, да. Цветовая гамма та же самая. Абсолютно. Это всё, вот эта верхняя часть вся отреставрирована, он был побит очень сильно. Аслан Бжьаниа убасгьы иазгәеиҭеит апарк иаҵанакуа акрыфарҭа «Алакә» ахыбра зтәу аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥигарц шихәҭоу, иааизакны апарк ахаҿра бжьнамхырц азы. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба атәыла ахада убасгьы изеиҭеиҳәеит апарк аҩныҵҟа анкьа ахәыҷқәа рзы ауаргьалақәа ахьыкнаҳаз аҭыԥ аҿы иааиуа ашықәс иалагӡаны идыргыларц ргәы ишҭоу урҭ рҩызцәа. Анаҩс атәыла ахада аишьцәа Сиҷинаа Басла аӡиас амшын иахьалало ихырҵаз ацҳа даҭааны ибеит. Беслан Ешба атәыла ахада изеиҭеиҳәеит ҳазҭало ашықәс алагамҭазы араҟа аусура ишалаго алифт, зшьапы змыхәо ацҳала рхалара армариаразы. Ари аидеиа дадгылеит Аслан Бжьаниа, иҳәеит уи шхәарҭа духо зегь рзы. Анаҩс атәыла ахада аиааира 30 шықәса ахыҵра азгәаҭара аламҭалазы ҿыцны еиҭашьақәыргылаз Аҟәатәи ацҳа ҟаԥшь даҭааит. Аусурақәа шеиҿкааз атәы далацәажәеит Беслан Ешба. Самое сложное было отлить вот эти элементы, потому что на той стороне целый пролёт отсутствовал вообще. Где-то, а где отливали? Здесь ребят Суху Астамуру нашёл и несколько раз привозили. Анаҩс атәыла ахада даҭааит зегьы еицырдыруа фуникулиор ҳәа изышьҭоу Аҟәатәи ашьха. Аԥшырҭатә ҭыԥ аҟынтәи агәаҭарақәа ирылагеит. Амуниципалтә усбарҭа ақалақь ргылара апроект аиҳабы Асҭамыр Ԥиԥиа атәыла ахада изеиҭеиҳәеит архитектуратә баҟа иахыԥхьаӡало аԥшырҭатә ҭыԥ ҿыцны аиҭашьақәыргылара ишаҿу. Когда думаешь завершить работу? К концу ноября мы завершим работу. Постараемся и раньше, но такие прогнозы. Атәыла ахада ирабжьеигеит аԥшырҭатә ҭыԥ акәша-мыкәша аиҿкаара нап адыркырц, анаҩс ихалеит аӡыршә ашҟа. Ари аҭыԥ акәша-мыкәшагьы аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирҿуп. Урҭ рхыркәшара ҳазгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс анҵәамҭазы. Аслан Бжьаниа даҭааит аҳабла ҿыц, Агрба имҩаҿы иҟоу апарктә зона еиҭашьақәыргылоуп. Ашьаҟауаа рымҩаҿы ахаҳә ҟьаԥс шьҭаҵаны иалгахьеит. Ақалақьтә ауаажәларратә транспорт ахьаанҿасуа ахыбрақәа еиҭашьақәыргылан. Шәабыгә идуӡӡан, Аслан Георгиевич, шәкоманда зегьы-зегьы есымша аҳабла ҿыц ишәылшоз зегьы ааҵара шәаҿуп. От лица жителей огромное вам спасибо. Атәыла ахада убасгьы Аҟәатәи адәыӷба аанҿасырҭа астанциа даҭааны ибеит. Агәам иҩнажьыз зегьы ирыцқьаны, адәахьала ирыцқьаны ирӡәӡәаны, нас абра иҳалшақәоз ашәқәа зегьы ҿыцқәа ҿаҵаны иаҳԥсахит, аԥенџьырқәа абас асаркьа ҭаԥсаны зегьы убри ҟаҳҵеит, аманҭ апарапетқәа ижәбо, адәахьала имаҷымкәа аус адаҳулеит Решь азы, вокзал азбжак ахыбра амаӡам, иԥырганы иҟоуп аибашьра аахижьҭеи, ҳарҭ абыржәы аԥхынынӡа аус ҳгәы иҭоуп, абри капиталтә ремонт ҟаҵаны крыша ҟаҳҵап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Нас аҩныҵҟагьы, зал ожидания ҳәа иахьыҟоу абрагьы еиҿкааны, ауаҩы дыҩнало, дыҩныҵуа, абас аҭагылазаашьа ҟаҳҵоит аԥхынынӡа убас. Ииашоуп, убри ҟашәҵар, хымԥада, даара ҳауаажәлар иргәаԥхоит, даара иаҳҭаху усуп. Ари аизҳара мацара акәӡам, ари ҳара ҳшьапы ақәгылара иасимволуп авокзал. 30 шықәса аԥҽра иаҿын, аилаҳара иаҿын, ари иахьеиқәшәырхаз ашедевр архитектура иадҳәало, уи даара ус бзиоуп. Абарҭ иҟаҳҵо аус зегьы Министерство культуры иҟынтә азинқәа нас ишахәҭоу еиԥш иҟаҵатәу ҳразҵааны, иқәшаҳаҭны, нас ауп аус анадаҳуло. Ааи, ааи, ари ҳәара аҭахума? Ари шедевруп. Иҳәатәуп, Аԥсны Ахада аԥшьаша ҽны дызҭааз аҭыԥқәа рҟны изҿу аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рхыркәшара шазгәаҭоу сынтәа ашықәс нҵәаанӡа. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аилацәажәара мҩаԥигеит амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа алархәны. Ирылацәажәон ҳазҭагылоу аамҭазтәи азҵаарақәеи иара убасгьы уаанӡа атәыла ахада ириҭахьаз анапынҵақәа рынагӡашьеи. Абри атәы аанацҳауеит атәыла ахада исаит. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәу асессиа аилатәара. Адепутатцәа ҳазҭоу ашықәс ареспубликатә биуџьет аԥсахрақәа аларгалеит. Убасгьы аԥсахрақәа алагалан арепатриациазы афонд абиуџьет ахашәалатә хәҭа. Асессиа аҟны Урыстәылантәи агаз пропан Аԥсныҟа ахәԥса ахымшәааӡакәа аагаразы апротокол аратификациа азыруит. Амра Зарандиаԥҳа иацылҵоит атема. Жәлар Реизара адепутатцәа зхәаԥшыз актәи азҵаара Аԥсны атәанчаратә фонд 2023 шықәсазтәи абиуџьет аиҭакрақәа ралагалара иазкын. Уи инақәыршәаны 28 миллион мааҭ инарыцны аԥара Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 30 шықәса ахыҵра инамаданы ԥшь-категориак ирыҵаркуа атәанчаҩцәа ирызшәахоит. Убасгьы 25 миллион мааҭ Урыстәыла атәанчаратә фонд иазышьҭхоит изакәанымкәа зыԥсҭазаара иалҵхьоу рзы рҭынхацәа ирызшәаз аԥара. Ари азҵаара аҩбатәи аҵыхәтәантәи ааԥхьараҿы ирыдыркылеит. Алагаларақәа ишәыдаҳгыло зызку убриоуп, 30 шықәса аиубилеи, аибашьра аиааира аиубилеи азыҳәан иҟаҵоу ашәахтәқәа, иҭахаз рыхьӡала аинвалидцәа, нас акатегориақәа алхны иҟоуп, убарҭ ирыҭатәыз аԥарақәа атәанчахәцәа рфонд аҟынтә иалхны ирыҭаз убри ашьақәырӷәӷәара. Иазгәасҭар сҭахуп, актәи аԥхьара азыҳәан ианҳадаҳкылоз ари азакәанопроект, адепутатцәа агәаҳәара аадырԥшит, даҽа абри ацхыраара зҭаху ауаа даҽа ҩ-категориак ацҳҵеит. Убри азыҳәан иазгәаҳҭеит аԥсахрақәа атаблица, ҳкомитет ишьақәнарӷәӷәеит убри адкылара азыҳәан. Нас иҵегь иҟоуп, 25 миллион азырбоуп атәанчахәцәа рфонд аҿы. Уи аԥхьа иҟаз, нас ииашамкәа аурыс ҳәынҭқарра апенсиа ироуаз атәанчахәцәа, нас ииашамкәа ирыҭаз, убри иагхаз 25 миллион мааҭ апенсиа иҟаз, убри ихарҭәааны ҳаԥхьа убри уаҵәы ақәгылан, убригьы аԥсахрақәа шәыдышәкылара азыҳәан ишәыдаҳгылоит. Иазгәасҭар сҭахуп, ари зегьы, ашәахтәқәа иҟаҵоу зегьы, дара атәанчахәцәа рфонд еидыркылаз аԥара алоуп, дара, нас, ареспубликатә биуџьет, аҳәынҭқарратә биуџьет иалхны уахь акгьы иаҳгаӡом, дара рхатә ԥара ирымоу ала убри азҵаарақәа ҳаӡбар ҳҭахуп. Убасгьы азакәанԥҵаҩцәа аҩбатәи аҵыхәтәантәи ааԥхьараҿы Аԥсны аҳаз алхратә кодекс азы азакәан рыдыркылеит, иара еиуеиԥшым аалыҵқәа аҳәаа рахгареи ашәҟәы рҭагалареи ҳәа ақәнаҵоит, иагьшьақәнаргылоит аҳаз алхратә шәарақәа. Адепутатцәа рыбжьы арҭеит акодекс аусура алагаларазы азакәангьы. Аҳазалхратә кодекс актәи аԥхьаразы анҳамаз апарламент аҿы иҳадаҳкылеит, насгьы иахәҭоу, иақәнаго алагалақәа ҟазҵар зҭахыз иҳаман аамҭа, нас иазгәаҳҭеит, алагалақәа ыҟаӡам. Акомитет мҩаԥаҳгеит, аҩызцәа ишәыдаҳгылоит аҩбатәи аԥхьаразы аҿы ишәыдышәкыларц. Лаша Нугзарович ишазгәашәҭаз еиԥш, ҳарҭ акомитет аҿы актәи аԥхьара анҳамаз, ара аҳазалхратә комитет аиҳабацәа ара иҟан. Абри иҳадаҳкылаз аҳазалхратә кодекс инақәыршәаны, 200 инареиҳаны азакәан апроектқәа, нас аԥҟарақәа шьақәырӷәӷәатәуп. Жәлар Реизара аилатәараҿы аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы афонд 2023 шықәсазтәи абиуџьет аиҭакрақәа аларгалеит. Афонд абиуџьет 101 780 000 мааҭ инарыцны аныхтәқәа рыла иахьеиҳахаз азы ахарџьқәа дәықәҵан аиааира 30 шықәса ахыҵра азгәаҭара аиҿкаара ашҟа. Ирацәаӡаны ицоит абри ҿыц ишьақәдыргылақәаз, нас, абаҟақәа, ақыҭа цыԥхьаӡа, даараӡа ирацәоуп анышәынҭрақәа, нас, аибашьра иахысыз, аха зыхьӡ, аорден Леон аума, акгьы зҽаԥсазтәыз, абас зыԥсадгьыл азаҳа иқәԥаны иԥсыз, иахьаранӡа изымааиз убарҭгьы аҷкәынцәагьы, нас, рбаҟақәа рырҽеира инаркны, ижәбаз, нас, имаҷымкәа имҩаԥысыз, Аминистерство обороны аԥхьа инаргыланы, еиуеиԥшым иҵегь изхалазырхәыз абри аныҳәаратәқәа рҿы рызегьы, нас, ацхыраара раҳҭаратә, убри шә-миллионк иахазужьыз асасцәа рыдкылара аԥхьа инаргыланы, нас, 100-ҩык инареиҳаны асасцәа иаҳзааз зегьы рҭаацәагьы зегьы, убарҭ рныҟәгара, рыԥсшьара, абри аныҳәатә мшқәа зегьы рылархәрақәа иҟақәаз зегьы убри аԥарала имҩаԥаҳгеит зегьы. Иахьагьы нас иаауеит, макьана аҵыхәанӡа ақьаадқәа еиқәдмыршәаӡацт иҵегьы иаанхақәаз ашәатәқәа рганахьала. Нас иҟоуп убра лагалак 5 миллионк, Ҭырқәтәылантәи х-баҟак аарышьҭит, 45 метра иҟоу аҳаракыра, иара аҭбаара абеҩ 15 метра иҟоуп. Руак, нас ашьаҟа арсны идыргылар рҭахуп абри Аҟәа уанҭало амҩаҿы апост ГАИ ахьыҟоу Ешыратәы, убра нас ҳабла хәыҷӡак игылоу, убрахь ахаҿыҵәҟьа иаҳагьы иԥшӡахоит рҳәан, ҳаздыруам, макьана Уқсаа рнапаҿы иҟоуп зегьы, ааигәа алҵшәагьы ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәыҷбаҳча Дранда 37 миллион уа иҟоуп, уи Дранда ахәыҷбаҳча дууп, аха абжоуп аус зуа, уа нас ҳара ҳдиаспора рхәыҷқәагьы уа иҭоуп, аҳәара иҟарҵаз аиҳабы уи асадики, нас Дранда ахаҭарнакреи ауаажәлари убра инхо аԥыза-министр ишҟа, ҳаиҳабыра рышҟа, ҳара ҳганахьалагьы нас аҳәара ҟарҵеит, убри ахы инаркны аҵыхәанӡа ишьақәҳарӷәӷәап. Нас, ишыжәдыруа еиԥш, абри 24 миллион Сириа Ҭырқәтәыла иҟалаз адгьыл аҵысра агәаҟрақәа изықәшәаз, уа 24 миллион, ишышәҳәаз еиԥш, аиҳабыреи шәареи шәызегьы шәеидгыланы, ҳарҭгьы убрахь иазоуҳажьыз 24 миллион иазымхаӡеит. Уа 178 нызқь мааҭ аанхеит, иҵегьы ишәатәыз. Убригьы абра лагалаҵас иҟоуп, убригьы нас абра иалоуп абиуџьет. Сынтәа ҳара ҳазыԥшуп 230 миллион аауеит ҳәа, иҟанаҵоит ҳара ҳбиуџьет афонд аҭалара. Арасход ҳасабла нас иҭнаҳхуа 402 миллионк. Уи абри арезерв иҳамаз нацҵаны. Зегьы ҳаихӡаратәы ҳаанхоит. Раԥхьаӡа нас 2025 шықәсазтәи абиуџьет ҳаналацәажәоз, усҟангьы иазгәаҳҭеит, 150 миллион абарҭ аусмҩаԥгатәқәа, иубилеитә усмҩаԥгатәқәа иазоужьтәуп, аха абыржәы ҳанахәаԥшуа, 100 миллионк ҽа репатриациа аҟынтәи уахь иаларҵеит, егьи, нас убри инамаданы исҳәарц исҭаху, знымзар-зны, лассы-лассы уажәы ҳашҟагьы иаауеит, аҳәынҭқарра уажәы шәатәыс иҳамоу азҵаарақәа, аԥарақәа иазоуҳашьҭып, аха нас шәа апарламент аҿы иҳаӡбоит ҳәа лассы-лассы иҟалало иалагеит. Убри хәыҷык, ишԥасҳәари, ахылаԥшра аҭахуп. Зны апарламент аҟны аус ӡбатәуп, уи амшьҭахь нас аԥарақәа азакәан ишаҳәо ала иазоужьтәуп. Анаҩс азакәанԥҵаҩцәа актәи ааԥхьараҿы 2025 шықәсазтәи аҳәынҭқарратә биуџьет аиҭакрақәа аларгалеит. Аҳәынҭқарратә биуџьет ахашәала 3 миллиардки 615 миллиони 933 нызқь мааҭ артәоит. Аныхтә 15 миллиарди 932 миллиони 206 нызқьи инарыцны. Аҳәынҭқарратә биуџьет адефицит 2 миллиардки 313 миллиони инарыцны иартәоит. Убасгьы адгьыл категориак аҟынтәи даҽа категориак ахь аиагаразы азҵаарақәа ирыхәаԥшны ирыдыркылеит, аха адепутатцәа ажәалагала ҟарҵеит аԥхьаҟа уи азҵаара иҵегьы инарҭбааны иахәаԥшлартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵазарц, апроектқәа рызнаргаларц адгьыл аҿы зыргылара азгәаҭо арбаны. Иуҭо, уаҩы изымдыруа апроект аҟаҵара, апроект даара ахәыцәгьоуп. Уи аӡәымзаргьы иааиӡаӡом. Иааимӡозар ирзамҵан. Ибахаз, абыржәы гәылрыԥшь ҳахәаԥшыр, иахьа инеиҵха 200-ҩык аргылара иаҿуп. Аԥшаҳәа зегь Каштаг инаркны Кәыдрынӡа аргылара иаҿуп. 200-ҩык рҟынтәи 99% ԥсуа. 99%. Сара акызаҵәык ауп издыруа, урыск иҭахуп, макьана егьыргылаӡам, иҭахуп, уаагьы уигьы аԥсуаа илоуп. Абарҭ зегьы аанкыланы, арҭ зегьы ҭаҳцәак рымоуп, хәыҷқәак ныҟәыргоит. Аҳәынҭқар иауалу аԥара ауаа рыҭара акәӡам, иауалу аԥара дырҳаратәы аҟаҵароуп. Иабанӡаиашахо инаҳкылар? Турист даауашәа анырба, рхы иахәарц иаҿуп. Иӷьычлар иаҳа еиӷьума? Акы иргылар, дныҟәызго иаҳа еиӷьми? Уи мариоу зҵаараӡам, уи иашаӡам сҳәаӡом сара. Ибзианы иазхәыцтәуп ҳәоуп исҳәо. Агьи иуҳәаз амни ашықәсыла ҳәа, уи азакәан иарбоуп. Апроект ахә имамкәа аргылара уи далагаӡом иара. Иалагоит абри апроект имамкәа, акгьы имамкәа, апроект умамкәа абри, а? Адгьыл иумҭар уаҵәы. Мамо, мамо. Апроект ҟаиҵоит, ҳара иаҳамҭар ҟамло. Не, уи апроект имазар, ауаҩԥсы иаргылар иҭахызар, иара изхы иаамҭа, ара иаҳамбаӡакәа ауаа рыҭара ҳаҿуп. Нас ишәасымҳәеи, ҳазхәыцп, ааи, сара уи исҳәаз џьара иаанҳажьп, џьара абас иҳарцәгьап хәҷык, нас. Нас иара абри иуҳәо шықәсыла, уи зегьы рҿы иҟоуп, уи ара иааиӡом, аха ара ҳара ианҳадаҳкылак, нас араион аҿы имцои, уи анырымҵакәа араион азин рымаӡам ашәҟәы иҭара, ауаҩы. Адгьыл иҭара азин рымаӡам. Уброуп зегь ахьану. Адепутатцәа рыбжьарҭеит ҩганктәи аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Урыстәылантәи иазоурыжьуа аԥара 2025 шықәсанӡа ацҵаразы. Иара инақәыршәаны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аматериал-техникатә еиқәыршәара етап-етапла имҩаԥыслоит. Жәлар реизара адепутатцәа актәи ааԥхьараҿы ирыдыркылеит Гал араион аҿы инхо анхаратә документ роуразы аҭагылазаашьа аҟаҵара азҵаара. 2014 шықәса инаркны Гал араион иқәынхо ауаажәлар ироуеит адокумент анхара азин рызҭо Аԥсны аҳәынҭқарраҿы. Ишдыру еиԥш, аҭагылазаашьа иахьа насы даараӡа иҽеиӡам, изҽеим убриоуп, бжеиҳараҩык иқәынхо ауаажәлар анхаратә зин документ змоу 5 шықәса инахыҵлак, аамҭа анынҵәалак ироуртә еиԥш азин аҭагылазаашьа закәанла ирызҭо ыҟаӡам. Ауаажәлар нас ргәаанагара инадҳәаланы ҳара ҳкомитет, уи адагьы Дауҭ Хәытаба напхгара зиҭо акомитет, нас иҵегьы Аԥсны аԥсуаа жәлар азинхьчаратә хеилак аиҳабы Анас Кьышьмариа ирыбзоураны иҟаҳҵеит азакәан алагала. Иахьа иҟаҵоу алагала азакәан ала Гал иқәынхо ауаажәлар, абрахь еиқәаҳаԥхьаӡаз акатегориа, анхаратә документ роуртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалоит. Убри аҟнытә сара аҳәара ҟасҵоит иахьа актәи ааԥхьараҿы иҳадаҳкыларц. Аиԥылараҿы Аԥсны аинвестициатә ус азы азакәан аиҭакрақәа ралагаларазы азакәан апроект ҳаԥхьаҟа иахәаԥшырц азы иахыргеит. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуаҵас иаӡоу, аԥсуара ныҟәызго, алеишәа иқәныҟәо аҵарауаҩ, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор, афилологиатә ҵарадыррақәа рдоктор Оҭар Платон-иԥа Ӡиӡариа 70 шықәса ихыҵит. Аиубилиар имшныҳәа идырныҳәалеит Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҿы. Ажәабжь иацылҵоит Адица Саӷариаԥҳа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректорати апрофессор-ҵаҩратә еилазаареи афилологиатә факультет аусзуҩцәеи астудентцәеи рыхьӡала идырныҳәалеит 40 шықәса инеиԥынкыланы ауниверситет аҟны аҵара-уси аҭҵаарадырреи еилазыгӡо афилологиатә ҵаарадыррақәа рдоктор Оҭар Платон-иԥа Ӡиӡариа 70 шықәса ихыҵра. Ари ахҭыс 40 шықәса раԥхьа иҟалеит, ҿыц Оҭар далган данааз ашықәсан, ҭаацәарак аҿы, аԥсуа ҭаацәарак аҿы ҳаиқәшәеит. Сара Оҭар дсыздырӡомызт, иаргьы сизымдыруазар акәхап. Убра ҳахьнеиз, астол ҳахьахатәаз, ус рҳәеит, абыржәы аабыкьа далгеит, акандидаттә диссертациа ихьчаны дааит рҳәеит. Убыс ибзиан ԥсышәала дцәажәон, убыс иԥшӡаны дцәажәон, абри саҵашьыцны сыԥсуан, абри сахьсаҳауаз, саргьы исҭахын абасҟак ацәажәара, аха Аҟәа 40 шықәса раԥхьа ас абызшәа здыруа ақалақь аҿы ҳрацәаҩӡамызт. Убрысҟан пату иқәысҵаз, иахьагьы бзиа дызбоит, пату иқәысҵоит абри азыҳәан. Иара убысҟан иахьалихыз аԥсуа бызшәа аҭҵаара, ари даараӡа акраҵанакуеит, иԥсҭазаара зегьы убри иазикит. 40 шықәса ирылагӡаны Оҭар Ӡиӡариа данысит ибеиоу арҿиаратә мҩа, аԥсуа бызшәа арҵаҩы инеиркны акафедра напхгаҩ иҟынӡа. Кыр шықәса инеиԥынкыланы афилологиатә факультет напхгара азиуан. Уи аамҭа иалагӡаны аԥсуа филологиа зыхәы змаӡам акадрқәа реиҵааӡараҿы злагала дуу Оҭар Ӡиӡариа иахьагьы аџьабаа ибоит, иԥсҭазаара зыдҳәалоу ауниверситет аҟны. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны анаукахь ихы шазцоз убартә иааны астатиақәа рҩра далагеит. Астатиақәа иҩит даара, астатиа бзиақәа. Исгәалашәоит апревербқәа рызнаагашьа, аԥсшәа адырҵараҿы, насгьы аамҭарбагатә суффиксқәа, агхақәа иҟарҵо аҵаҩцәа иазкыз, нас адидактикатә материал ҳашәҟәқәа иҭҳажьыз аҿы авторцәа дыруаӡәкын. усумҭақәа, унапы иҵыхәа зегьы гәык-ԥсыкала аԥсуа итәуп, аԥсуа изааигәоуп, аԥсуа дзырнагоит аҟнытәи гәык-ԥсыкала исҭахны срылацәажәон. Аԥсуа бызшәадырҩы алексикографик иаҳасабала аҭҵаамҭақәа жәпакы дравторуп Оҭар Ӡиӡариа. Хаҭала урҭ ирылукаауеит амшын лексикеи аԥсуа-адыга занааҭтә лексикеи ирызку иусумҭақәа. Урҭ аԥсуа-адыга ҭҵаарадыррақәа рзы акрызҵазкуа лагалоуп. Абра фильмқәак изыскхьеит, очеркқәак, ирҿиара аганахьала, афрагмент заҵәык исҳәарц исҭаху, иара идоктор диссертациа аналихуаз, Москва ишьақәдырӷәӷәарц даннеи, абас еиԥш рҳәеит аҵарауаа дуқәа: 20 ирыдамхаргьы ажәа, абри амшын иадҳәало, нас, иара итема, 20 ирыдамхаргьы ажәа абыржәы иузанҵәозар, утема шьақәҳарӷәӷәоит аԥсуаа ишәтәу ҳәа. Иара 10 минуҭк, 15 минуҭ ирылагӡаны, 55, 60 ажәа рзаниҵеит. 200 рҟынӡа атерминологиа шьақәыргыланы, абас еиԥш ахьчара ицәырҵыз, шәазхәыц заҟа аҵанакуа, уи ишьақәнарӷәӷәо Аԥсни аԥсуааи Аԥсны ишынхоз, амшыни дареи шеимадаз, абри дара ишрыдгьылу, убри идоктор диссертациа ала заҟа иахьынӡаҳаракны ишьақәирӷәӷәазеи. Аиԥылара иалахәыз зегьы аиубилиар имшира идырныҳәалеит. Оҭар Платон-иԥа Ӡиӡариа ҭабуп ҳәа реиҳәеит изыҟаҵаз азҿлымҳаразы. Раԥхьаӡа иргыланы Гьаргь Алықьса-иԥа Ӡиӡариа итәы сҳәар сҭахуп. Абри иара иоуп еиҳаракгьы аспирантурахь сцара зыбзоуроу. Аҩбатәи исҳәарц исҭаху, Анин Михаил-иԥа Џьергениа ҳәа дыжәдыруеит, шәаҳахьеит, нас, изын иҳәоу маҷӡоуп зынӡа. Абри еснагь хабалагьы нас саншьа иакәын, дсыдгылан, ахԥатәи Олег Алексеи-иԥа итәы сымҳәар ԥсыхәа ыҟаӡам, ҭагылазаашьагьы ыҟаӡам. Избанзар, сара абра акафедра санахагылоу зынӡа саҿан усҟан. Акафедра акны иныҟаз акәын, акафедра дадгылеит, акафедра соуратә сҟаиҵеит. Уи ашьҭахь деканс 20 шықәса рҿынӡа саан. Еиҭа акафедра сахагылеит. Уажәы ишәасҳәо убриоуп, иҭабуп, знык амҩынтә, амхынтә, амҩақәгылара ҟазҵаз шәоума, абра итәоу шәоума, абри аҳамҭақәагьы аҟаҵара аҭахӡам, агәыцқьара шәыманы, аманшәалара шәыманы, ашықәс дуӡӡақәа анышәҵо, шәгәы шаҭаху аԥшы Анцәа шәҟаиҵааит зегьы. Аԥсны акультуратә хәышҭаара ауниверситет ахыбраҟны 40 шықәса инарыцны аус зухьоу Оҭар Ӡиӡариа иахьагьы уаҵәгьы ирҿиара амҽхак арҭбаара гәҭакыс имоуп. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион Баслахә ақыҭа азааигәара, 20 гектар иахьрыҵанакуаз абна амца ацралеит. Иаарласны уи дырцәеит абылра аҽацәыхьчара автомашьынақәа ҩба. Абылра иахҟьаны аӡәгьы машәыр имыхьӡеит. Абри атәы аанацҳауеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура. Акьыԥхь абеит есымчыбжьатәи агазеҭ «Аԥсы». Уи адаҟьақәа рҿы аԥхьаҩ идыргалоит аԥсуа литературатә бызшәеи адиалектқәеи реизыҟазаашьазы агәаанагарақәа. Абызшәа еснагь иҿио системоуп, аԥсуа бызшәагьы аҿиара ахырҳагала амҩақәҵареи аиқәырхареи аҭҵаареи рнапы алакуп аӡәырҩы ҳҵарауаа, абызшәаҭҵааҩцәа ҳәа азгәаҭоуп астатиаҿы. Убри инамаданы, ҳаԥхьаҟа агазеҭ «Аԥсны» адаҟьақәа рҟны аԥхьаҩцәа ирыдыргалалоит изызҿлымҳахаша ҳхатәы бызшәеи ҳлитературеи ирызку аҭҵааратә усумҭақәа. Уажәы агазеҭ аҟны икьыԥхьуп афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент Емма Қьылба диижьҭеи 70 шықәса аҵра аҳаҭыр азы аԥсуа литературатә бызшәа аҿиара иазку лусумҭа. Адипломат қәыԥш, аҵарауаҩ, ганрацәала здырра ҳаракыз, иаамҭамкәа зыдунеи зыԥсахыз Адгәыр Чагиа изкыз апоезиатә хәылԥаз аҟнытә Наира Сабикиа лыстатиа кьыԥхьуп. Иара убас агазеҭ адаҟьақәа рҿы аԥхьаҩ ибоит ааигәа имҩаԥысыз асаркьалых «Аҳәаақәа» захьӡыз ацәыргақәҵеи аабатәи жәларбжьаратәи арт-пленер «Аԥсны ҭагалан аԥшшәқәа», Колумбиа имҩаԥысыз адоминозы аԥшьбатәи адунеи ачемпионат ахҳәааи ирызку анҵамҭақәа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, аԥҵара 3 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәыршҩы леиуеит, адыд-мацәыс ҟалоит. Уахынла 12-17, ҽынла 16-21 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 19 градус. Абри ала «Амш еиқәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.